Kejadian jih tanpa tak sengaja dan tanpa hana direncanakan. Karena baroe lôn awai trok lôn keunan jak ba bantuan. Ha, kan, jak ba bantuan. Jadi tiba-tiba troklah beliau nyan. Nyang isu dipeugah pengeroyokan, apa nyoe simak beugöt, isu pengeroyokan nyan hana. Baroe saksi na inan, ramé ureueng kalon, sah baroe sa lawan sa. Sah baroe sa lawan sa. Meunyoe jak peugah pengeroyokan nyan memang tutoe sangat biadab. Sah baroe sa lawan sa. Berkelahi satu lawan satu, one by one, kata namanya. Nah, itu nak kumpul ji kan. Nyang sah, meulhô sa lawan sa. Saat kejadian nyan, Teungku Ahmad sedang membagi bantuan sembako. Intat. Intat, intat. Ya, intat, dang-dang trok Mualem. Dong nyang preh siat. Soe awai trok Mualem? Awai lôn. Awai lôn. Oh, itu uroe nyoe ipeugah jih jak keroyok, nyoe kan? Malah nyang teubeutôi jih nyang jeuet peugah keroyok lôn. Karena watèe phon sah lawan sa antara Yunan ngon lôn. Dudoe jih dibantu oleh Banta. Anggota DPRA. Oh, anggota DPRA. Walaupun hana sempat jimeulhô deungon jih, tapi dari bahasa Banta, ingat, ingat kah kapoh si Yunan, ka meulhô si Yunan, kah meurusan ngon lôn. Ancaman. Oh, ancaman. Ilôn hana peugah ancaman, karena nyang biasa lôn ngon agam, aneuk muda. Jih aneuk muda, lôn aneuk muda. Cuman, kujaweueb ilôn. Karena bunoe masyarakat ka ramé, nyang nama jih ka ipeugla-peugla, nyang nama jih ureueng meulhô ka ipeugla. Lôn na awak mat, bahwa nyang mat lôn teumasok ureueng bajèe loreng sidroe, alheueh nyan tinggai buleuen sidroe teuk geuchik nyang area panyang ngon awak nyoe cit. Saat nyan droeneuh sama-sama mandua jak bri bantuan. Bantuan. Keu ureueng nyang Ijih jak peungon, ijih jak peungon atas Banta. Sebelum kejadian nyoe, mungkin na gesekan antara droeneuh ngon Yunan? Gesekan hana gesekan, cuman ijih nyang na jipeugah-peugah, ikritik lôn. Cara jikritik lôn, yue drop, yue drop lôn. Nyoe kon phon yue drop lôn, nyoe ka dua goe. Bahwa jih yue drop lôn ka dua goe. Bak Polda sigoe, bak Kapolres sigoe. Permasalahan beungèh jih keu lôn karena ilôn kupeugah inan bak ucapan uroe raya, bak spanduk, karena ilôn kutuléh inan Panglima GAM. Ilôn kalon kuturi jih, ilôn ka memang ka GAM. Dan ilôn Panglima GAM, kon Panglima GAM di Deken. Artinya na gesekan awai na. Hana, meunyoe bagi lôn hana gesekan awai. Oh, masalah jih, ini kritik lôn, silahkan. Kritik nyang meuagam, nyang meubeutôi. Bèk hana pupuk, bèk kritik kan propaganda peumulah-peumulah gob lah. Dia tu kritik beutôi. Tateurimong kamoe nyoe bak kutai keu pejabat pemerintah kan? Tateurimong segala kritik. Tapi sama nyoe lôn dikritik kan ada mau tapeugah pilkada habis, pilkada kritik di Aceh Timur khusus jih. Lôn bantu. Karena ilôn na kubuet, kon kupeugah mantong. Dikritik memang nyang hak dikritik. Bèk dikritik dengan karena emosi, karena dendam, karena beungèh. Berarti intinya, apa yang dikabarkan kemarin, aksi pengeroyokan? Hana, tidak benar, hana. Tidak benar. Hana. Makanya rekan-rekan media hari ini ingin meluruskan. Ya, meunyoe meulhô sa lawan sa, oke, nyan na, nyan pasti na. Meulhô. Kon poh, karena ilôn na jih, ilôn keunong jih. Nyang nama jih meulhô. Meunoe jih meulhô, eh. Meunoe jih dua tadi, dua temu, temu meulhô jih. Meunoe praktek. Jadi na pemberitaan kan, bak media yang Islam bahwa yang menyerang pun disebut drone, kan? Karena pada saat itu motor yang dia buat itu iya, padahal dia yang diserang. Salah, salah. Salah. Pokok jih meunyoe ka bukan meulhô nyan kan meulhô. Ya. Artinya dari phon, dari phon. Dari phon nyan kamoe meulhô. Phon watèe troh jih berarti bai peudong moto jih, dibuka pintu ya cok jih. Tiba-tiba droe dari likot diserang. Hana, pat nyan serang itu. Nyan bawa awai. Nyan meulhô, meulhô. Meulhô, nyoe meulhô jih kan? Buka cipta, nama kecil buka cipta. Itu, pokok jih nyan meulhô. Dah sempat jadi perang mulut. Yang cerita ini kan berarti. Ya, ya, silakan. Hana, nyan meulhô. Positif meulhô. Karena apa ureueng meulhô? Karena ureueng pungo pih, Meunyoe hana sabab, hai meudeuh. Mungkin warna jak nyoe dulu. Mungkin baju batu warna. Nyan politik meulhö. Karena peue meulhö? Jeuet nyan karena peue ka meulhö ngon jih. Mungkin sebab-sebab jih kan teupeue. Nah, nyan na informasi lom kan sudah trok masa dari nyan. Nyan kon masa. Nyan nyang trok nyan mandum kombatan GAM. Karena dia di jih pernah melecehkan GAM. Dan pernah ijih hina di TV tu. Tapi hana kudeungoe, bèk peugah nyang tu jih hina, karena hana kudeungoe, gob peugah malu. Pat awak GAM nyang ka ukur dan jak keunoe. Nyoe GAM nyang trok baroe murni GAM. Jadi baroe nyoe trok jak peublah atau gimana? Nyan ilôn hana kuteupeu, karena hana kuikot jampu lé, ilôn ka geupeuduek di gampông nomor 4, bèk ka geupeuleupie, bèk lé panah ilôn hana panah gua. Cuman na ipeugah awak nyoe, awak nyoe meunyoe itu meujeuet tuntut masalah ikheun keu GAM. Masalah ikheun keu GAM. Ilôn hana peureulèe keumeulhö, meunyoe hana salah. Dan baroe kon jak poh jih, jak poh maté. Berarti kejadian baroe tiba-tiba tanpa perang mulut ni, hana, hana. Hana, pokok jih meulhö. Bèk dia meulhö. Tapi kita bukan meulhö, yang kampung kita meulhö. Hana agam. Cuman nyang lôn harapkan meunoe. Lheueh meulhö, woe rumoh na peurumoh mak, ada peurumoh ayah. Teuka ni umi. Ini hati ka meulhö, meulhö aju. Oh, masalah umat jaroe, umat jaroe. Nyang ka pernah lapor-lapor, buet BO lapor. Nyang ka meurintah, tu mempropaganda ureueng. Cengeng lah. Cengeng. Tengok anak agam, tengok mengaku droe aktivis, mengaku nyoe, mengaku jih. Dari pat jih aktivis, aktivis pane? Aktivis pane? Kan ada dua. Aktivis sebenarnya aktivis pane? Dan musuh jih na LSM pat terdaftar jih. Kiban belum? Kiban tak keluar. Nampak ketua lôn jih, dayang di lapéh. Tanggapan meusti jih lagèe meunan. Ada DPR kritik-kritik nyang hana meumu'oh. Kritik silahkan. Awak ada kritik silahkan. Bila kugalak aku, pat nyang salah neupeugah. Contoh, peugah nyang kritik-kritik rumoh-rumoh nyang hana teusentuh. Lagèe ureueng sakét nyang hana teusentuh. Nyan lôn galak aku. Ilôn pih mangat keuneuk aku jak, aku ba saboh sak breueh. Boh manoe, boh manoe, lagèe-lagèe keu beureukat. Silakan, hana meudaleh. Yang penting tajak, tapeunuhi. Bèk jak kritik. Trok bak lôn boh panglima agam hanjeuet. Nyan ka urusan. Ya kan? Nyang ka jangan dari lôn. Kalau mau kritik, secara parlemen, jangan pribadi ya, secara mana? Secara nyan lah, baru lebih empuk. Masa persoalan nyoe iba urang hukum atau Silakan, hana meudaleh, silakan. Dengan lapang dada. Kalau memang ada niat untuk damai, siap juga. Hana, ilôn hana damai. Ilôn meunyoe damai, kalau damai. Hampir Malaysia, hampir mana? Kamu ada ca, kamu ada ca. Nyang dia yang ada nang umat Islam, pak yang merumpok umat, nang umat jaroe. Apalagi ureueng hana meuturi. Badaya nyoe tiba dengan Islam mana umat jaroe. Meunyoe untuk umat jaroe diam damai hana. Bukan damai lôn, kecuali lôn damai. Na kucue ada jih, na kukosa mak jih, na kucue jih, na damai. Nyang kenapa biasa nak gam? Oke. Oke. Mungkin apa yang lain? Terima kasih, kami, kami, kamu.